Je vous le disais au sommaire, le commerce en ligne explose à Maurice. L'an dernier, les consommateurs ont importé pour plus de 4,5 milliards de roupies de produits, avec une hausse de 400 % sur la plateforme Temu par rapport à il y a 5 ans, une croissance qui transforme les habitudes de consommation. Mais cette explosion des achats pose-t-elle un véritable défi pour les commerces locaux ? Comment s'adaptent-ils justement ? Voyons le reportage de Sylvana Parimamon. Ils sont arrivés ce matin sur un vol d'Emirates en provenance d'Asie. Des centaines de boîtes contenant des produits commandés par les Mauriciens sur les plateformes en ligne. En quelques clics, il est aujourd'hui possible d'avoir accès à des milliers d'articles venus des quatre coins du monde. Cette facilité a transformé les habitudes de consommation. Aste nou bann zafer, bann zafer skoler online, li pli bon marse. Sak de trwa mwa, mo pas komann, mo gagn li pli vit, dan enn semenn, mo fini gagn mo komann. Zafer kokas, bann prodwi kosmetik, ek bann vetman, ek si bann baret, bann zafer pou tifi. Kifer ou prefer aste online? Li pli fasil, manier ou pa bizin deplase, ou gagn tou enn sel plas. La croissance des ventes en ligne n'est pas sans conséquence pour les boutiques physiques. Nou ena klian, zot aste sak lekol depi zanfan, zot marye, pi zot revinn la, zot vinn aste zot sak zanfan lekol. Ena non, ena zot sanz plas, ena get aster zot dir, oh, ena TikTok, ena Temu, ena Shein, ena tou sa bann zafer la. E laba zot gagn pli variete, apre pli, zot dir kalite pa parey, me selman ena dimoun aste, zot aste, zot dir, kan servi li de kout si, zot kapav aste, tandis ki magazin pa vann mem pri. Magazin tipe pli ser. Enn tipe pli ser, me akoz nou ena fre pou peye, travayer pou peye. Travay kouma ti ete avan dan magazin? Travay, mo dir ou, isi pena plas pou deboute. Dan magazin, pena plas pou deboute. Klian plin, gramatin ou pa gagn letan gard ou sak. Klian plin. E zordi? E zordi pena travay. Pourtan nou met promosion, nou bann zafer si, me travay bien mwins. Nou, nou gagn pli boukou bann touris, bann bridal, ena bann kiksoz, kan ena bann fonksion lapriyer, tousala, sa bann kalite dimoun la ki nou gagne. Les chiffres sont impressionnants. Plus d'1 million de colis ont été livrés l'année dernière avec le géant Temu qui s'impose sur le marché. En novembre et décembre dernier, le volume d'achat était tel que cette société avait affrété deux avions, chacun transportant 20 000 colis. Dimoun aste inport tou zafer ki ou kapav panse, zot inporte. Bon, ena bann tradisionel, linz, soulie, bizou fantezi. Me an tou ka, zot pe amenn bann zafer kinkayri, bann zafer gadget loto, tou sa ki ou panse, liminer, bann ti lalanp, bann ti mont, mem ena kantite volim la, nou ena bann dwanie eksperyanse ki travay sak stasion kourye. Plis, anplis, nou ena nou bann lisien, renoufler, lapolis ek ladwann ki sif tou koli ki vini, san eksepsion, e nou scann tou koli san eksepsion. Nou travay etrwat kolaborasion avek bann operater kourye, me osi avek prinsipal deor. Par exanp, boukou bann marsandiz, papie a roule, sigaret, ki pa gagn drwa amene Moris, be nou fini koz ar bann la, kan zot gagn sa kalite komann la, pa expedie sa Moris. L'année dernière, 3600 tonnes de produits achetés en ligne ont transité par cet entrepôt de Plaisance. Il totalise plus de 4,5 milliards de roupies. Chaque colis est minutieusement contrôlé et scanné avant d'être remis aux opérateurs de courrier. Maurice en compte actuellement cinq. Deux nouvelles compagnies ont obtenu leur licence et devraient démarrer leurs opérations en juin.